Chisebe. Mwanchi umurigere ritoko tigana nayo wano nigo abalemi anene bekimeriye cyaye bagenderete kwe murunganirya igoro yoko bwato kwa moyo asabange babateru nati barayikera amoyayo nakugania serikali kweneke buna emeroberio ebwenerete ngo bekwere eriokero umuremi abegakonyoro bwoyo bwogokinya uburemi bwaye. Gati y'abaremi yabo kurase county ya Nyamira na se factory ya Kebirigo bono nigo bagotse yabuno kuno cyo wechibesa bwente ko waseganga yoko bwoyo nigo yaretere berari tindi bono baganiriye nsemerete neta mangane cha KTDA nabo gamune byombe binde gomeke gatambukero kiyabwango nagate yabuna kibesa bana kizu nigo kire kinyinge mono nabo igo ikiraboni ga mbaramanyi wona seki bari kuno kibese cyo aseganga yokoigwa ubuyo. Amangana ya aleta teribere linene yo kona chukubuyo nabo no ni ntwato stwete kiagera ekore kiya koretwe no ne body ya Kebirigo ni chipot chionsi chi factory cha KDDA undeta yo manyete toya bwate tia sobwango mono tokanyoranga magosa ga kore tukuru Nairobi headquarters no ne body yo ya KDDA Orlings nja manyete manganaya lakini abantu be department ya Green Leaf iliye kurigeria mangana yo kwa kana kiro cha Green Leaf ne ya na jite kineke eganza kubeka mangana yo bwoyo ekana cha kibesa chionsi primo ekagera siribu chikaja jire 00 asekero muremi ayo ara mangana mabesana tutagania bo na indi guchimutwe lakini rende wetera ase okomonyoka kwa bwango mono ebodi ya runo ja ikaranza eganjerana tiga kibesa kirikira na so muremi na ende bagendera kona siringi sana mune bare kona chwa paka chiere oboyo bado mbura ase factory yaitu nabo bore yange 1500 nabo mogo cha muye asa masharti ya mororo nabora gure cash 3500 gose anya kogenda ko bima chikiro nabo koiro boyo against